Täna me räägime käitumisraskuste teemal, et kuidas ise selle teemal jõudsid? Et olen siis eripedagoogika õppejõud. Emotsionaal- ja käitumisraskused on ka üks valdkond erivajadustest. Aga muidugi käitumisraskusi esineb ka nendel lastel, kellel ei ole tegelikult nüüd selliseid tõsiseid erivajadusi, aga mille taustal on siis need sotsiaalsed probleemid. Aga eks ma ikkagi eripedagoogika kaudu jõudsin selleni ja siis, kui ma sain aru, et see on teema, mida soovivad kuulda nii lapsevanemad, kui lasteaiaõpetajad, kui kooliõpetajad, siis hakkasin tegema sellel teemal ka koolitusi. Kui palju lapse käitumises määrab geneetika ja kui suur roll on kasvatusel? No siin ma väga head vastust ei oska anda. Et need klassikaliselt pakutakse ikkagi, et see 60% on pärilikkus ja 40% siis arengukeskkonnal. Ja muid numbreid ja protsente pakutakse ka ja vahel ka vastupidi. Pedagoogidena ikka tõenäoliselt tahame loota seda, et kasvatusel on ka väga oluline ja määrav osa. Aga samas ei saa nüüd tühistada seda ja öelda, et see pärilikkus ja geneetika ja see isiksuslikud jooned ei mõjuta last, et kindlasti mõjutavad. Mis on käitumisraskuste põhjused ja mis on orgaanilised ja terviseks seotud põhjused ja mis on sotsiaalsed põhjused? Mm-hmm. Et saabki jagada nagu kahte suurte rühma. Et tõenäoliselt rohkem on ikkagi neid käitumisraskusi, millel on sotsiaalsed põhjused. Et lapsel ei ole piisavalt sotsiaalseid oskusi ja vahel ta kasvab ka sellises kodus, kus ei ole üldse räägitud sellest, mis on hea ja mis on halb ja kuidas sobib käituda. Ja on jäetud siis need oskused nagu õpetamata. Ja kui laps satub lasteaeda, siis vahel ka lasteaiaõpetajad ütlevad, et neil on nii palju lapsi ja nad ei jõua ka väga põhjalikult kõikidega tegeleda. See keskkond, kus laps kasvab, need täiskasvanud, kes jätavad selle lapse suunamata. Võime öelda, et siis on ka ajendik sellele, et mõnel lapsel on juba lasteaias ja koolis need käitumisraskused. Aga muidugi tänapäeval tuleb nagu väga hoolega vaadelda neid lapsi ja juurelda selle üle, et mis need põhjused ikkagi on. Sest tegelikult võivad põhjuseks olla ka tõesti need orgaanilised ajutasandi kahjustused, et lapse aju töötab teistmoodi. Näiteks väga erineva käitumisega, heakohasest käitumisest on aktiivsus ja tähelepanu häirega lapsed. Kuigi ka neid saab suunata, aga siin on vaja ka sellist eripedagoogilist võimekust ja suunamist. Ja autismispektri häirega lapsed käituvad väga erinevalt oma eakaaslastest ja ka teiste erivajaduste puhul, kui lapsel on näiteks intellektuaalne kahjustus, siis see käitumine ei ole eakohane. Nii et sellepärast tuleks ka nagu hästi varakult märgata seda, et siis laps ikkagi vajab ka eripedagoogilist abi ja toetust, psühhiaatrilist abi, et saaks teda suunata ja ei toimuks siis see, et need probleemid veel eskaleeruvad ja võimenduvad. Kuidas defineerida sõna käitumisraskus ja kas kaasa kasutakse ka käitumishäire mõistet? Mina olen pedagoog, eripedagoog. Ja pedagoogidel on soovitav kasutada mõistet käitumisraskus. See on nagu laiem definitsioon. Siia alla võivad kuuluda need lapsed ka, kellel on erivajadus diagnoositud, aga siia kuuluvad ka need sotsiaalsete probleemidega lapsed. Et see on nagu selline laiem mõiste, mis ei eelda diagnoos olemasolu, aga ei välistada seda. Aga käitumishäire, kõik, kui see sõna osa on seal häire, siis see kuulub meditsiini valdkonda. Ja tegelikult tohiksime me häiretest rääkida ikkagi ainult sel juhul, kui see laps on siis psühhiaatrili poolt diagnoositud ja kui tal on siis see käitumishäirete diagnoos pandud, nii et aktiivsus tähelepanu häire, autismispektri häire, et need häiret diagnoositakse siis meditsiinisüsteemis, aga siis antakse ka õpetajatele selliseid
juhiseid, et kuidas nende lastega ka siis toime tulla ja kuidas neid siis pedagoogiliselt ja eripedagoogiliselt toetada ja suunata. Kas käitumisraskused esinevad ainult lastele? Ei, kindlasti mitte. Et ma arvan, et me oleme kõik märganud ka käitumisraskustega täiskasvanud ja noh, võib-olla näiteks selle aktiivsus tähelepanu häire puhul, noh, see ei lõpe, need häired ei lõpe tavaliselt ka selle lapse eaga, aga noh, samas ka sellistele lastele aju küpseb ja nad tulevad ikkagi teismelistena ja täiskasvanutena oluliselt paremini toime, aga teame, et näiteks autismispektri häire ja see ei kao ja kui on ka muid psüühikahäireid, siis me saame ka öelda täiskasvanu kohta, et ta on käitumisraskustega. Kas käitumisraskusi oli vanasti vähem kui praegu? No, eripedagoogika valdkonnast vaadates ja meditsiini valdkonnast vaadates kindlasti vähem. Et kui mina enam kui 30 aastat tagasi ülikoolis õppisin, siis kuigi ma olen väga põhjalikult õppinud lastepsühiaatria kursusi, siis meile näiteks autismispektri häirest ega aktiivsust tähelepanu häirest ei räägitud üldse. Et siis räägiti muudest diagnoosidest ja tõenäoliselt need sellised väga rasked juhtumid diagnoositi vast lapse ja skisofreeniaks, mida siis tänapäeval nagu oluliselt vähem diagnoositaks. Aga eks keskkond on saastatum. Lapsel on väga palju selliseid väliseid ärritajaid, palju on neid ekraane ja müra ja väga palju muutusi lapse elus, et kui me nagu hakkame selle peale mõtlema, et mida üks väike laps vajab, siis ta vajab turvalist kasvukeskkonda, rahu, rutiini ja vähe igasuguseid muutusi oma elus, aga kui me vaatame kas või seda aspekti, et kui vähe on neid lapsi, kes kasvavad sellises stabiilses kodus, kus on sama ema ja isa ja see kasvukeskkond on sama, et siis no, neid lapsi on ka suhteliselt vähe. Nii et ikkagi see elukeskkond ja elustiil ja kõik see on ka oluliselt mõjutanud seda, et need lapsi on. Me kõik tunneme inimesi, kes on sündinud Eesti Vabariigi ajal ja sellega olulisema osa oma elust elanud. Kas Eesti Vabariigis enne teist majandused olid inimesed paremini kasvatatud kui kaasvanud? No, see on päris keerukas küsimus, et kuna ma ise siis ei elanud, siis ma ei ole ka vaatlusi teinud, aga kuulates nende vanainimeste lugusid ja võib-olla õpetaja oli vanasti olla kerge. Sest õpetaja elukutsega nagu käis autoriteet kaasa ja see no, ei tulnud väga kõne alla, et laps ei allu ja ei kuuletu, et seal olid väga sellised karmid võtted vast, aga tänapäeva õpetaja ju peab oma autoriteedi välja teenima. Autoriteet õpetaja puhul on väga oluline, aga sellist tingimusteta autoriteeti ja seda, et ka kodus väga rõhutatakse, et õpetajad tuleb igal juhul kuulata. Et seda on tänapäeval ikkagi oluliselt vähem. Nii et noh, sellele küsimusele tõenäoliselt sellist head ja absoluutselt vastust ei ole, aga kui vaadata seda õpetaja vaatevinklist, siis ma arvan, et õpetajad võib-olla selliste käitumisprobleemidega pidid vanasti vähem tegelema. Millised tegurid aitavad ennetada käitumisraskusi? Noh, kui me räägime sotsiaalsetest faktoritest, mis on mõjutajateks, et siis ikkagi see lapse varane kasvukeskkond on ikkagi väga-väga oluline ja see, et on oodatud laps ja tema jaoks on tema vanematele aega ja eelkõige siis emad, kes on algul ju nendeks võtmeteguriteks väikese lapse elus ja isade roll siis peab olema seal ema jõustamine, seal ema selja taga olemine võib-olla sellel esimesel eluaastal või olema sellel esimesel poolel, et noh, sellest on nagu nii palju ka räägitud, et kui laps kasvab sellises turvalises, rahulikus, stabiilses keskkonnas oma esimestel eluaastatel, et see juba annab ka sellist rahu ka tema tegemistesse ja rahulikust juurde. Aga noh, lapsega on vaja palju tegeleda ja last tuleb ka õpetada.
ei ole sellist last, kes sünnib ja käitub viisakalt ja teab kõik reeglid ja normid. Et last tuleb ka suunata. Ja võib-olla, kui me nüüd see kuulekusest räägime, et see on nüüd tänapäeval tundub, et kas üldse sobibki nagu sellest rääkida, aga kuulekust tuleb õpetada õigel ajal ja lapsele kuulekuse õpetamise aeg on ikkagi see kolmas eluaasta, see on kuskil pärast teist sünnipäeva. Et kui siis vanem võtab aja ja näiteks õpetab talle, et mänguasjad tuleb alati kasti tagasi panna ja ei hüüa oma kirjutuslaua tagant seda 10 korda, vaid läheb sinna lapse kõrvale ja ütleb käsklus ühe korra, aga küsib, et mis sa pidid tegema. Ja võib-olla natuke aitab ka, aga et kui vanem on nagu selle oma käskluse ja korralduse taga, et siis no, on ka see lootus, et laps hiljem saab nagu selle enesejuhtimisega paremini hakkama, sest ajutasandil ka need samad piirkonnad on tegevad, mis lapse välise kuulekuse puhul on siis ka selle enesejuhtimise puhul. Et ikka nagu see järjekindlus ja lapsega tegelemine, sotsiaalset oskust õpetamine, aga kui on erivajadused siin taustal, siis on see varajane märkamine ja varajane sekkumine, see, mis aitab ennetada neid ka selliseid tõsiseid võib-olla käitumisprobleeme. Mis on käitumisraskuste riskitegurid? No need riskitegureid on küll hästi palju ja kindlasti üks tegur üksinda ei pruugi seda käitumisraskust kaasa tuua. Aga kui on mitmeid tegureid, siis võib lapsel tekkida see käitumisraskused. Et, no, riskiteguritena tuuakse juba välja ka need sünnieelsed tegurid. Et kui ema, kes ootab last, on väga sellise stressirohkes olukorras ise ja ei ole see lapse ootus rahulik. Ja et ka see on näiteks üks kindlasti tegur, mis võib mõjutada seda last. No, sünniaegsetest teguritest vastas üks ja seisund, et kui on hapniku puudus, et lapse aju ei saa piisavalt hapniku, siis lapse areng ei toimu ka päris hea kohaselt. Ja no, nii nagu sai räägitud sellest esimesest eluaastast, et muidugi kui laps, ma ei tea, antakse laste kodusse või käib käest kätte lihtsalt, et hommikul 2 tundi hoiab vanaema ja siis keegi naabrinaine ja et ei ole sellist stabiilsust lapse elus, et see kindlasti on riskitegur ja seda on ka lastepsühiaatrid öelnud, et vahel see, kui laps käib käest kätte ja ta elus nagu sellist stabiilsust vähe on, et annab samasugused tunnused, nagu on aktiivsus tähelepanu häirele, et tal ei ole küll seda tõsist sellist ajutasandi kahjustust, aga lapse käitumine võib olla väga sarnane, et ta ei suuda konsentreeruda tegevustele ja tähelepanu on häiritud. Et noh, need sellised kodused probleemid ju kõik mõjutavad last ja vahel täiskasvanud mõtlevad, et noh, laps on väike seal mõne aastane, et see me siin isa ja ma oma vahel riidleme, et see last ei mõjuta, aga last mõjutab kindlasti see õhkond, mis kodus valitseb ja laps saab osa ka sellest, kui on seda tööstressi vanematel ja muid eluraskusi. Ja muidugi noh, kõikidel lastel ei ole ikkagi ju ka sellist kodu, kus oleksid kõik sellised elementaarsed vajadused rahuldatud. Teame, et on ka lapsi, kes elavad alkohoolikute perekonnas näiteks või selliste asotsiaalsete vanemate perekonnas. Et need kõik on riskitegur. Aga kunagi me ei saa seda öelda, et kui laps kasvab nüüd sellises keskkonnas, et siis temast tuleb kindlasti selline kriminaalne tegelane. No, et mõjutajad on nagu palju ja lapse need isiksuslikud jooned on ka, et siin ühe pere lastest võib-olla see halb kasvukeskkond ühte mõjutab väga, aga teisest saab jälle selline korralik õpilane ja korralik inimene, et eks need protsessid on väga keerukad, aga noh, ma arvan, et lapsevanematena ei tohiks nagu riskida ja mõelda, et vaatame, kuidas läheb. Et tuleb ikka anda parim, mida üks vanem suudab oma lastele anda. Aga noh, muidugi, kui edasi laps läheb lasteaeda ja kooli ja sealt tulevad ka need riskitegurid. Paljudele lastele ikkagi ei sobi see, kui nad liiga vara lähevad ja noh, kõige hullem on see, et mõni laps peab 7-7-5 päeva nädalas lasteaias olema.
see enamikele väikelastele ei ole jõukohane ja lasteaias suured rühmad, nad ei saa piisavalt tähelepanu ja koolis võib vahel ka juhtuda, et satub mõne sellise õpetaja klassi, kes ei mõista ja noh, võikski jääda võib-olla need riskitegureid siia loetlema, et tegelikult on neid väga palju, aga kindlasti ei saa öelda, et nüüd üks tegur tekitab selle, et tuleme meil siis käitumisraskustega laps. Siin on ikka asjaolude kokkulangevused plus siis see geneetika ja see laps, nii nagu ta siis on. Kuidas liigitatakse eri vajadusi? Noh, eri vajadustel on ka palju liigitusi, aga noh, Eestis on see selline traditsiooniline on meelepuuded, kuhu alla siis kuuluvad kuulmis- ja nägemispuuded. Ja siin on ka neid eri liike palju, võibolla siis kurtlaps või väikese kuulmislangusega laps või pime laps või siis väga väikese nägemisprobleemiga laps, et see ampluaa on üsna selline elav. Siis on vaimupuue ehk intellektipuue. Need lapsed siis, kes oma kognitiivses vaimses arengus ei jõua teiste lastega samale tasandile ja kes koolis õpivad siis lihtsustatud õppekava või toimetuleku õppekava järgi. Nii nagu ütlesin, on ka emotsionaal- ja käitumisraskused, on ka erivajaduste liik ja näiteks Tallinnas on ka üks kool, et see vabaõhukool, mis ongi emotsionaal- ja käitumisraskustega lastele ja seal komplekteeritakse ka alati esimene klass juba, nii et need lapsed on juba siis ka varem diagnoositud. Aga noh, kui on kooli eelse seas laps, siis me saame rääkida spetsiifilistest arenguhäiretest, kus siis laps kõikides arenguvalkondades on natuke maha jäänud oma eakaaslastest. Nendele lastele näiteks sobivad väga hästi need tasandusrühmad, kus on rühmalogopeed ja kes saab tema kõne ja psühikiliste protsessidega tegeleda. Ja kui palju nende lastega tegeletakse, siis koolis neil ei ole suuri probleeme, aga kui see spetsiifiline arenguhäire jääb märkamata, siis koolis võime öelda, et nendel lastel on siis spetsiifilised õpiraskused ja siis nad vajavad koolis ka logopeedi ja eripedagoogi abi ja tugiõpetajaid ja ei saa päris hästi hakkama. Siis füüsiline puue on ja tänapäeval siis tuuakse eraldi siin välja ka autismispektri häired, aga on ka andekus eri vajadus, sest andekas laps vajab ka väga palju tähelepanu eri vajadus defineeritakse tänapäeval siis selle kaudu, et on vaja keskkonda muuta, et see laps saavutaks oma arengupotentsiaali. Aga noh, seda me õpetajatena teame, et peame päris kõvasti pingutama, kui meil mõni andekas laps on, et tema saavutaks oma arengupotentsiaali, et on siin lisa ülesandeid vaja või hoopis teissuguseid ülesandeid ja oleneb, mis valdkonna andetel siis on või võimaldada neid muusikõppimis või kunstiõppimis võimalusi, et jah, eri vajaduste alla käivad ka andekad lapsed, et võibolla mõni alaliik ei nimetamata, aga noh, enam vähem said vist nimetada. Kuidas erivajadusega last toetada? Oleneb kindlasti erivajadusest ja erivajaduse raskusastmest. Aga praegu on Eestis siis see kaasava hariduse suund. Et need erikoole on suhteliselt väheseks jäänud, eri klass on suhteliselt vähe. Ja püütakse siis tagada see, et need erivajadusega lapsed saaksid ka elada oma kodus, et nad ei peaks seal internaatides kuskil kaugel õpilaskodudes elama, et saaks käia tavakoolides. Ja nüüd tavakoolides on ju loodud ka teisi õppevorme, on näid üks ühele õppe, kui laps ei saa kuidagi hakkama seal klassis, on väike klassi ja on ka kooli logopeedid, eripedagoogid, et noh, neid võimalusi on päris palju ja tavaliselt väike klassi lapsed ka sellised raskemad või põhiõppeained siis omandavad seal oma väikeklassis, aga võibolla kehalist kasvatust, muusikat, käsitööd õpivad suures klassis koos oma eakaaslastega. Aga see on ka üldiselt teada, et ega meil Eesti Vabariik nüüd päris hästi ei ole valmis nende erivajadustega laste õpetamiseks nüüd tavakooli tingimustes.
et napib meil logopeed, et alati kui õpetajate lehte vaadata, on näha, et üks ja teine ja kolmas kool vajab näiteks kooli logopeedi, kooli psühholoogi on puudu, eripedagoogi on puudu. Ja kui neid eripedagoogi ja logopeed oleks lasteaias rohkem, siis tõenäoliselt nad saaks juba lasteaias need lapsed rohkem abi ja toetatud, et siis oleks koolis ka vähem probleeme. Ja noh, näiteks käitumisprobleemid on küll need, millega tuleb tingimata tegeleda lasteaia eas. Et see, et ta kasvab välja sellest, noh, see on illusioon. Ega tegelikult ei kasva, et need lapsed ikkagi vajavad suunamist ja toetamist. Kuidas saab õpetaja ennetada erivajadustest tingitud käitumisraskusi? No õpetaja peab esiteks teadlik olema, et mis on selle lapse erivajadus. Et kui laps läheb ka näiteks psühhiaatrile ja talle diagnoositakse, kas autismispektri häire või aktiivsus tähelepanu häire, et siis õpetajad tavaliselt ütlevad, et nad vajavad ka mingit juhendit ja teavad selle kohta, et mis see lapse erivajadus siis on. Ja siis õpetaja saab minna vastavatele kursustele, lugeda, konsulteerida teiste kolleegidega. Et kindlasti nagu see üks selline põhimõte on, et kõik lapsed saaksid tunnustust, et nad saaksid edu elamust. Et ka see, võib-olla see vähem võimeka mõnes valdkonnas, see erivajadusega lapsed. Et noh, kõige suurem oht ongi see, et kui ei ole märgatud, et lapsel on erivajadus või et ta vajab, tema areng vajab toetamist, et siis noh, võib juhtuda see, et iga päev see laps kuuleb, et jälle sina, Jüri, kõigil on valmis, kuidas sina ei jõua, vaatab ilusti kõigil on, miks sinul ei ole. Et noh, et see on nagu selline väga ebaprofessionaalne lähenemine. Aga õpetaja ise, kui ta juba märkab, peaks ka arutama kolleegidega, eripedagoogiga, otsima abi. Aga see toetus on jah erinev, sõltuvalt nüüd erivajadusest. Et ja paljudel juhtudel on lapsel võib-olla seda tugiõpetajad sinna tundi vaja. Et koostöö perega peab sel juhul olema kindlasti suurem kui võib-olla siin tavaõpilase puhul. Et väga tihti ka vanemad oskavad öelda, et mis seda last siis toetab või mis talle sobib. Et noh, näiteks autismispektri häirega lastega on ka nii, et kui me oleme näinud ühte autismispektri häirega last, siis me oleme näinud ühte, sest see teine laps võib olla hoopis teistsugune ja vajab pisut teistsugust. Mis toetab lapse emotsionaalselt arengut? Stabiilne kasvukeskkond, tahaks jälle öelda. Ja see, et õpetatakse teda oma emotsioonidega hakkama saama. Et tänapäeval isegi ei liigitata enam, et on negatiivsed tunded ja positiivsed tunded. Et kõik tunded on tegelikult ju olulised, et ka see, et me tunneme kurgust või oleme õnnetud ja laps saab õppima ka maast madalast sellega toime tulema. Ja no, seda on nüüd laste õpetajatele õpetatud ja vanemate koolides õpetatakse, et peab kõigepealt õpetama lapsele peegeldades seda lapse tunnet, et seda tunnet nimetama. Ma näen, et see oled täna kurv. Kas see on selle pärast, et Kadri ja Mari ei võtnud siin mängu? Et siis laps saab edasi rääkida, aga kui ta oskab juba selle nimetuse panna ja näeb seda põhjendust ja kui seda peegeldamist, näiteks tunnete peegeldamist teha varakult, et laps õpib siis ka oma tunnetest rääkima ja vanemad peavad ka oma tundeid peegeldama ja kõik tunded on lubatud, laste füüsiline karistamine ei ole lubatud ega võib-olla selline hirmutamine või ähvardamine, aga see, et kui ema või isa või õpetaja ütleb, et ma olen väga pahane su peale, et sa lubasid, et sa teed oma mängunurga korda, sa seda ei ole teinud, et see häirib mind ja ma ei saa siin usaldada, kui sa niimoodi käitud. Et see vanema või täiskasvanu tunde peegeldamine on ka väga-väga oluline, et emotsionaalset külge kindlasti arendab ühelt poolt see, kui me räägime emotsioonidest, kui me õpetame, loeme lastele hästi palju, analüüsime, räägime lugusid. Et see valdkond on see, millega on vaja tegeleda. Ja siin kindlasti ei tohiks mingisuguseid selliseid, ma ei tea, soostereotüüpe olla, et ütleme, et mehed ei nuta ja mis see väike valu mehele teeb ja muud sellised asjad. Et sellega me õpetame lapsi, eriti poislapsi, et tuleb oma tunded kuskil sügaval varjul hoida ja siis hiljem elus nad jäävad hätta.
Kuidas arendada lapse sotsiaalseid oskusi? Oskus oskuse aval. Et need eneseteenindamise oskused, mis otsapidi sinna alla käivad, et noh, neid hakatakse varakult õpetama, et kuidas süüa ja riidesse panna ja sealt tulevad juba need enda järgi koristamine ja mänguasjade koristamine ja oskusele, eks vanem juba ka tajub kodus, et mis on nüüd hea kohane oskus ja mida lapsele õpetada, aga oskust õppe on ka üks selline meetod isegi, et kui me näeme, et laps käitub kuidagi natuke probleemselt, et siis tasuks nagu alati kaaluda, et mis selle taga on, et mis oskustel on puudu näiteks, et meil on seal laste ja rühmas keegi, kes või kooliklassis, et kes kisab kogu aeg kõva häälega ja häirib kõiki teisi. Et siis saab lapsega koos arutada, et ja ka teiste lastega, et mis oskus see võiks olla, mis on puudu, et näiteks rahulikult rääkimise kohtu. Ja siis saab ju lapse käest küsida seda, mis sa arvad, kas me hakkaksime nüüd õppima seda. Ja Ben Furman on üks Soome lastepsühiaater, kes on töötanud välja selle oskust õppesüsteemi ja need raamatud on ka eesti keeles täiesti kätte saatavad. Ja selle võlu on nagu selles, et me ei tembelda seda last, et mis sa seal jälle kisad ja karjud, ma olen tuhat korda öelnud, et sa ei tohi kisada. Et see ei ole tavaliselt tõhus selline pöördumine, aga pigem tõesti, et me nagu motiveerime last ja et ma arvan, et sa kindlasti saad hakkama sellega, et sa omandas nüüd selle oskuse või see rahulikuks jäämise oskus, mis on paljudel lastel. Et enamike oskustega, kui me nüüd tõesti näeme, et on kuidagi tekinud selline väikene tõrge, et seal on juba probleem, et siis me saame kasutada ka seda. Aga muidugi, kui vanemad tunnevad ennast võimetuna ja vahel on need püüad ja õpetajad ja kuidagi need oskused ei tule, et siis võib-olla oskavad lasteaiaõpetajad või kooliõpetajad nõu anda. Aga meil on juba mitmeid perekeskuse olemas. Kasvatusnõustamist tehakse, et vanem võib ka minna ja nõu pidada spetsialistidega, kes on seda õppinud, aga see on nagu kurb, kui laps on juba põhikooli keskel ja tal puuduvad need elementaarsed sotsiaalsed oskused, mis oleks tulnud kooli ense seas ära õpetada. Aga ma arvan, et õpetajad kahjuks peavad selle probleemiga ka kokku puutuma. Millised kasvatusprinsiipe on mõistlik kasutada? Ja kas järjepidevus on nendest kõige tähtsam? Ma arvan, et on kõige tähtsam ja vanemate jaoks kõige raskem. Ega vist keegi ei ole väga valmis selleks, et kui sulle sünnib nüüd see esimene laps ja võib-olla seal aasta paari pärast see järgmine laps, et sa pead 24 tundi selle lapse eest hoolt kandma. Ja see ei sõltu sellest, et kui väsinud sa oled või kas sul on tööstress või mingid muud asjad, et mida järjekindlam sa suudad olla, seda paremat. Aga kindlasti ka see tingimusteta armastus, et laps kogeb seda, et mõnel lapsel on ikka raskem võib-olla hästi käituda kui teisel lapsel, Aga see suhtumine ei saa olla selline, sa oledki selline, sinust ei saagi asja ja kus sa veel ükskord õpetad oma elude. Aga ikkagi see, et sa oled meie laps, sa oled meie pere laps ja see, kuidas sa käitusid, on halb, aga me armastame sind. Et selle tunde peaks iga laps nagu kodust kaasa saama. Ja see on päris huvitav, et kui ma tegelen ise ka pere nõustamisega, siis olen ka seda vaadanud, et vahel mõne lapsega, kellel on koolis ka need käitumisprobleemid ja küsid, et mis sa arvad, et kas ema isa armastavad siin? Ei tea. Ja siis ema on, kuidas? Et me teeme ju kõik sinu heaks ja püüame ja siis kui uurid, et aga mille viimalt ütlesite lapsele, et teda armastate, siis ei tule kummalegi osapoolele meelde. Kuidagi eestlastel ei ole ka väga sellist traditsiooni öelda üksteisele ilusaid sõnu ja ka lastele korrata seda üle, et kui tähtsad nad on ja kuivõrd neid armastatakse. Aga kindlasti see, et vanema enda emotsioonid on kontrolli all, et see on ka üks tagapistest, mis tagab selle, et see kasvatus on edukam.
Mulle tundub, et paljud tänapäeva noored vanemad on siiski sellised emotsionaalselt stabiilsed ja võtavad palju aega lapsega tegeleda ja selgitada ja järjepidevalt teda suunata. Et noh, lapse vajadused, emotsionaalsed vajadused peaksid olema rahuldatud ja siis on lootust, et neid emotsionaalsed ja käitumisprobleeme vähemalt neid sotsiaalsetest teguritest tulenevalt ei teki. Millised on õpetaja või lapsevanema halvad reaktsioonid lapse halvale käitumisele? Noh, kui see täiskasvan on isa selline lootusetu ja sildistab seda, noh, Jüri, mis sust arvata, noh, oligi oodata, et sa niimoodi jälle siin pahandus teed või jätad oma asjad tegemata. Et kui täiskasvan on usu lapsesse, siis seda lapse enesehinnangut siin alla tampida on ikka üsna kerge ja laps võtab selle rolli omaks, et tema ongi see paha poiss ja kas pere mustlammas või see klassi kõige halvem laps. Noh, iroonia on näiteks see, mida ei tohiks lubada, sest ka väikesed lapsed saavad aru, kui täiskasvanu suhtub nendesse irooniliselt. Ja noh, sellised häbistamised, mida võibolla nõukogude ajal siis väga kasutati, et tuleme lapsed kõik kokku ja teeme siis kellelegi suure häbi, et noh, see on ikka päris kohutav ja need on väga dramaatilised kogemused, mis võibolla on ka mõnel täiskasvanul oma lapse eest meelde jäänud, et noh, eks neid halba stiili kasvatamisel on ja tuleb ette, aga kui seda nagu väga tihti, et kui laste jaoks aega ei ole ja alati kiire ja ei kuulata laste küsimusi lõpuni ja siis lapsel tekib ka see tunne, et tal ei olegi nagu mõte siis enam midagi küsida või arutada, et tema jaoks nagu nii aega ei ole, et juba väikesed lapsed tegelikult hakkavad aru saama seda, et mis sellelt vanemalt õpetajalt on oodata ja kui ikka last on mitmeid kordi eiratud ja tema küsimusi, siis ega nad lõputuseni ei tule küsima, siis nad leiavad kellegi teise, kellega siis rääkida ja võibolla need vastused siis eluküsimustel ei ole nii hea, mis seal teistest allikatest tulevad. Millised soovitusid annaksid õpetajatele, et nad ennetaksid õpilaste halba käitumist klassiruumis? No esimene klass, uus klass üldse, kui õpetaja saab, on ülitähtis, et teha kõik need kokkulepped ja hakata harjutama seda, et kui me oleme kokkuleppinud, et me räägime ühe kaupa, et siis tõesti võtta kohe see nädal näiteks ja harjutada seda. Et see ei ole nii, et me ükskord kirjutame mingid reeglid seina peale ja siis keegi ei pööra neile tähelepanu, et siis lapsed ei järgi ka seda. Et kokkulepete tegemine, nende harjutamine, igakord aja maha võtmine, kui läks midagi valesti, on kindlasti nagu see üks asi. Ja ma arvan, et igal õpetajal oleks päris huvitav ka seda teha, et seda võib ka küsida esimese klassi laste käest ja vanematel kindlasti. Et mis te arvate, et mis reeglid võiks olla õpetaja? Et kui õpetajad seda kuulevad ja ei ole seda teinud, et siis võiks seda proovida ja tavaliselt antakse päris selliseid häid nõuandeid ja mida saab siis rakendada. Aga just see, et alguses, et seal esimeses klassis näiteks, et ei saa olla nüüd, et kõige olulisem on see mingi, ma ei tea, õppekava või töövihik, et me peame selle nüüd kindlasti ja kiiresti nüüd lõpule saama, et alguses ikkagi võtta aega, et kõik need sellised korra harjumused saaks paika ja et tagada see töörahu. Noh, samas võib ka öelda, et kui õpetaja ise selline rahulik, siis tavaliselt need lapsed on ka sellised õpetaja nägu, et kui on õpetaja ise millegi pärast väga selline ärev või loomult sahmerdaja, et siis kipuvad need lapsed ka sellised olema. Aga jah, et kui selliseid käitumisprobleeme tekib, et ikkagi tegeleda ja kui õpetaja näeb, et see on keerukam juhtum, et seal taga võib olla näiteks erivajadus, et siis otsida spetsialistilt nõu, et õpetaja ei pea olema nüüd kõikidel aladel pädev ja ei pea omama sama palju teadmisi kui psühholoog või eripedagoog või logopeed, et nõu ja abi võib kindlasti küsida.
aga ei tohiks nagu seda lasta käest minna, et on rahutu klass ja vahel ma vaadan, mõni õpetaja püüab sealt üle rääkida ja kuidagi nagu asjad lähevad käest ära. Et just see panustamine sellesse, et meil on kindlad kokkulepped, meil on kindlad korraharjumused ja kindlasti õpetaja positiivsus on ülioluline. Ka nende laste puhul, kes on võib-olla vähem võimekad, ka nende puhul, kellega on võib-olla neid korraprobleeme rohkem, aga et õpetaja ei demonstreeriks seda, et sinust ei ole midagi oodata, vaid just nimelt pööraks neile rohkem tähelepanu ja võib-olla Eestis kasvatuses seda positiivsust on napilt. Et kuidagi meie traditsioonist on oskus lastega riielda või pahandada ja seda tihti meelde tuletada, mis nad kõik on teinud nagu omase, aga selline positiivne hoiak, et kui oli ka pahandused, me räägime ära ja arutame ära, aga me ei hakka seda nüüd kordama iga päev sellest üle-eelmise nädala pahandusest rääkima. Ja see vanema hoiak ja õpetaja hoiak, et laps ei ole lootusetu, et see on kindlasti väga-väga oluline. Millised soovitusi annaksid lapsevanematele, et nad oma laste kasvatamisega paremini hakkama saaksid? Ma arvan, et ideaal on see, et kui perekonda planeeritakse ja kui on ikka mõeldud selle peale, et kas mul on aega ja kas ma suudan ohverdada seda aega, võib-olla need esimesed aastad ka oma elust, et ma ei võta kõiki muid kohustusi ja ka töökohustusi kiirelt endale. Et juba see, kui on nagu see suhtumine, et see minu laps, mina kasvatan teda ja see lapse jälgimine, et lapse vajadusi me märkame üsna hästi ka siis, kui me jälgime seda last ja kui on ikkagi selline positiivne hoiak, kui vanem püüab oma tundeid hoida kontrolli all, aga Eestis on päris palju sellist head kirjandust, mida võiks ka vanem lugeda ja kus ta saaks võib-olla sellist inspiratsiooni ka laste kasvatuseks. Ja näiteks väga meeldib Saara Kinnuneni raamat Las mind olla laps. Ja palju teisi raamatuid ja praegu on ju neid portaale ja kodulehe külgi ka. Aga võib-olla võiks iga vanem ka ühel vanemuse koolitusel elus käia. Siis ta saab vähemalt selle tunde, et enam vähem kõik olen hästi ja õigesti teinud. Kuidas õpetaja saab saavutada kehtestavat käitumist? Õpetaja peab oma korralduste taga olema ja et kui ta ütleb midagi, sa samamoodi nagu lapsevanem, et siis ta ei hüüa 10 korda sealt laua tagant, vaid igat käsklust öeldakse 1 kord, siis ta peab kohale minema, vaatama, küsima, kas kõik kuulsid, mis nad tegema peavad ja vaatama, et see korraldus lõpule viiakse. Ja muidugi viimane hoiatus on see, mis on ka täiesti kohane, et kui ikkagi ei saa seal korraldust täidetud, et siis võib olla täiesti see viimane hoiatus. Laste rühmas võib olla tavaline, et kui te neid asju siit praegu nüüd mängus ju ära ei korja, et siis ma panen nad ise sinna kasti, aga siis järgmisel nädalal teie nende asjadega mängida ei saa. Aga siis on ka nii, et see jääb nii, et täiskasvanu on oma sõna taga, mitte nii, et tuhnil ju nii meeldib, et nad ikka võtavad need vastu. Et pead ikkagi nagu oma sõna taga olema. Võib-olla jah, mõnel noorel ja loomupärast selt juba sellisel malbel inimesel on raskusi enese kehtestamisega, aga see on ka kindlasti midagi, mida õpetaja saab endast treenida. Kuidas lahendab probleeme lapsevanema ja lapsevanema? Jah, tõenäoliselt võib ka ette tulla olukordi, kus õpetaja peab olema seal kahe vahel või vaatama seda olukorda, aga kui on ikkagi keerukad probleemid, iga probleem on ju nii oma nägu, et mina küll soovitan siis otsida abi siis perenõustajalt või kasvatusnõustajalt ja ma arvan, et nüüd kooliõpetaja ei peaks nüüd siin võtma oma alaliseks kohustuseks, et ta nüüd siin tegeleb nende koduste probleemidega, et võib-olla vahel ta saab olla toeks või ka tegeleda,
aga see, et vanematel oma lastega on kehvad suhted, et seda kohtus esineb päris sageli ja eriti need kipuvad kulmineeruma siis seal teismeeas. Ka siis spetsialist annab päris hästi tuge selleks, et kuidas siis sealt edasi minna ja need suhted siis ikkagi paremaks saada. Sest sellega tuleb tegeleda, et lasta nüüd nendel suhetel niimoodi kehvad olla või veel hullemaks minna, et seda ei tohiks. Kuidas vaadada probleeme õpetaja ja õpilase vahel? No, kui üks osapooltest, no siin eelmise küsimuse puhul ka, on täiskasvanu, siis täiskasvanu vastutab. Täiskasvanu peab algatama selle, et see probleem saaks lahendatud ja kui on vaja siia mingi kolmandat osapoolt, siis selle kaasama. Aga noh, laps, kes ei ole veel täiskasvanud, temale nagu vastutust selle eest tegelikult panna ei saa. Et siin on nagu see keskne printsiip ikkagi see, et õpetaja peab võtma vastutuse ja kui ta tunneb, et olukord on keerukam, kui ta ise suudab lahendada, et siis kaasata kedagi. Aga kindlasti ei tohiks nüüd jääda mingisugust konfliktseisu siis aastateks õpetaja õpilase vahel. Et see on iga õpetaja ka professionaalne ülesanne, kuidas see ära lahendada. Kuidas lahendada probleeme lapsevanema ja õpetaja? Jah, see on ka päris keerukas valdkond. Ja neid tihti ka ette tuleb. Kindlasti on oluline teha esimesel lastevanemate koosolekul või iga aasta alguses ka kokkulepped. Et kuidas me suhtleme, mida teatatakse õpetajale ja millal teatatakse, et õpetaja ei pea olema ka 24 tundi telefoni valves või meile lugema hommikust õhtu, nii et ka nendes asjades saab kokku leppida, et kuidas me oma vahel suhtleme. Aga õpetaja on professionaal ja siin õpetajad ikkagi eeldaks sellist professionaalset käitumist. Et kuigi tõenäoliselt ka paljud õpetajatest on kogenud seda, et vahel lapsevanem on ebaviisakas ja ärritub põhjusetult, et siis sellest ei ole kasu, kui õpetaja hakkab nüüd ennast õigustama, aga siin tuleb siis peegeldada seda, mida see lapsevanem siis räägib ja kui tundub, et olukorrad on väga keerukad, siis jälle kaasata kolmas osapool, et kui ei saa hakkama, aga paljusid probleeme saab ka ennetada ja õpetaja peab ka need läbi mõtlema, et mis on tema need põhimõtted ja neid tutvustama ka kindlasti seal esimesel lastevanemate koosolekul. Ja muidugi õpetaja võibolla võiks ka ise seda rääkida ja kindlasti on see oluline, et lapsevanem oleks endale teadvustanud, et kodus õpetajat ei kritiseerida. Seda on laste pärast vaja. Lapsel on vaja seda, et õpetaja on autoriteet, mitte see, et vanemad hakkavad õpetajat arvustama. Et sellega tegelikult kahjustatakse seda last ja tema kujunemist. Ja kui teeb lapsevanemale miski muret, et siis ikka tuleb õpetajaga rääkida ja arutada neid asju. Aga ja vastutab alati täiskasvanu. Ja ikkagi eelkõige ka see, kes on professionaal, peab käituma professionaalselt. Et vanematelt me kahjuks ei saa seda alati eeldada. Kuidas lahendada väärtuskonflikte? No, väärtuskonflikte on vist kõige raskem üldse lahendada. Kui inimestel on kindlad väärtused ja igaüks on oma väärtuste juures, aga ütleksin ainult, et rahumeelselt tutvustada oma seisukohti ja anda teisele inimesele ka see ruum, et tema võib jääda oma väärtuste juurde. Aga see tuleks ka kõik läbi rääkida, aga samas öeldakse, et konfliktidest kõige raskem lahendada on just nimelt väärtuskohti. Mida Eesti riik ja omavalitsus saaksid teha, et laste käitumisraskuste probleemi leevendada? Et võib-olla ikkagi just eelkõige ütleks, et lasteaias ja esimeste klasside õpetajaid tuleks võibolla, et nad peaks saama veel rohkem nagu koolitus sellest,
et mis need käitumisraskused on, kuidas neid ennetada, kuidas toime tulla. Ja tegelikult no praegu on ka see süsteem, et saab sealt Rajaleidjast kutsuda omale psühholoogi vaatlema, kes annab nõu, aga see võiks olla kohe selline üldisem süsteem. Ja kui lasteaias näiteks on, ütleme, seal seda psühholoogi ametikoht ja eripedagoogi, et siis nemad võiks olla need, kes nagu tulevad ja vaatavad kõrvalt ja annavad õpetajale siis nõu, et kuidas nende lastega paremini hakkama saada. Aga no põhiline on see, et tuleb märgata ja no see sekkumine ei tohiks jääda aastate pärast, vaid ikkagi kõikide probleemidega tuleb ikkagi varakult teos tegeleda. Mida kirik saab teha, et laste käitumisraskustega probleemi leevendada? No, valvetada kindlasti. On praegu ka kirikud ja kogudusi, kus pakutakse perenõustamist, kus on ka spetsialistid, kes toetavad. Kindlasti võiks kogudused ja kirikud pakkuda ka rohkem vanematele loenguid, koolitusi, rääkida rohkem pereväärtuste teemadel, tolereerida seda, kui ka rahutud lapsi kirikusse kaasa võetakse, sest need on meie lapsed, siis ühiselt armastuses saab neid suunata. No, pere on ju niivõrd tähtis ja küllab enamikes kirikutes seda tehakse, aga tõesti, et see pere toetamine võiks olla ka koguduste üks selliseid esmaseid prioriteete. Et siis on ka lootus, et edaspidi koguduste kirikute liikmeskond kasvab, et ei kahane. Kas inimene on põhiolemuselt pigem halb või hea? Kas õigus on pigem Pühal Augustiinusel või Jean-Jacques Rousseau? Ja see on ka päris keeruline küsimus, et noh, kui me näiteks väikesi lapsi vaatleme, siis tõenäoliselt ei ole keegi neid õpetanud teist last lööma ja muid selliseid asju, aga me näeme, et ka päris väikesed lapsed võtavad üksteiselt asju ära ja löövad ja teevad muid asju. Et kuskilt ikkagi ka sellist negatiivsust tuleb juba nende olemusest kaasa. Aga õpetaja ja pedagoogina siiski tahaksin uskuda seda, et igas lapses ja igas noores, igas täiskasvanus on see headus, vahel on ta kuhugi märkamata jäänud või ei ole seda siis seal tema seest üles leitud, aga seda, see kullatera on ka ikka igas inimeses olemas. Et mina ikka tahan uskuda, et iga inimene, igas inimeses on see headus talle eludele kaasa antud. Aga selle arengut tuleb kindlasti toetada. Millised raamatud sa soovitad lugeda nii lastevanematel kui õpetajatel käitumisraskuste teemadel? No õpetajatele soovitaksin kindlasti Bill Rogersi raamatuid. Taas leitud käitumine ja käitumine klassiruumis. Viimane raamat on veebis täistekstina kätte saada. Õppeaasta alguses võiks kõik kord üle vaadata ja kaaluda oma tegevust ja mõtlemist. Noh, kui lapsel on käitumisprobleemid ja eriti need vanemad, kes on sellised, noh, igem vabakasvatuse harrastajad, et siis nendel ma soovitaksin lugeda Winterhofi raamatut, kuidas kasvavad väikesed türannid. Et see paneb, selle on kirjutanud siis Saksa lastepsühiaater Meesterahvas, kes paneb mõtlema selle üle, et kuidas lapsepsühika arengut mõjutab see, kui anda liiga palju vabadust ja kui laps saab tegema selliseid otsuseid, mis ei ole talle jõukohased. Et see on üks selline hästi mõtlema panev raamat. Aga ma arvan, et kui lugeda ka seda, mis ma eelnevalt nimetasin, Saara Kinnuneni raamatut Las mind olla laps ja võtta sealt nagu need põhimõtted ka omaks, siis me suudame suuresti ka ikkagi neid käitumisraskusi ennetada. Aga muidugi raamatuid on tohutult palju ja on väga häid raamatuid, et siin kohal ei hakkaks neid praegu siin üles lugema.
Ja viimane küsimus sulle, et milline on hea laps, hea isa, hea ema ja hea õpetaja? Ma arvan, et võib-olla see hoolivus võiks olla selline märksõna ja lapses me saame kujundada seda hoolivust ja oma eeskuju läbi saame seda kujundada. Et kindlasti on palju neid omadusi, mida me tahaksime näha, aga kui üks lapsevanem on hooliv ja kui üks õpetaja on hooliv ja kui me õpetame last hoolima, et see on ka üks aspekt kindlasti, mis võimendab headust.